O'r stand-ups o'r comedi nôl at y partion deulais, Terwyn, pwy sy'n nesaf? Wel, y parti nesaf ar y llwyfan, Morgan, yw Clwb Penybont, Sir Gyfyrddin. Nwthau hefyd yn canu'r darn gosod, mi glywaf y llais gan Dafydd, Iwan. Ond y chwechad Parti Deulais ar y llwyfan, mae Parti Ddi 5 bellach yn hefn llwyfan.